Yai, good afternoon. Masana abwino konse kumene muli. Yai, athu omvera komanso oonera. Pamalawa ene cameras 10 ndithu tilowe kuchipwirikiti kumene kuli ku Middle East. Kumene kuku ndithu kunena mwachilunga mpano. Sikuli bwino. Tikamati sikuli bwino lemu universe sikuli bwino. Like kuli chaos. Kuli like mvanganda. Like kuli pwirikiti chachoti chosauzana chachoti panopa nkhani ndionena kuti fuso pano poyamba chati nkafusana kuti kodi apa ngatake liti poyamba tikafusana mafuso amenewo komano panopa fuso limene lipo ndino kuti kodi zimene zitha liti kodi nkhondo imene kumene ku itha liti chifukwa pakati pano chilichonse chili out of hands chili uncontrollable, right? So anyway, ndiyeni tiyambe pa number 1. Number 1, panopati kuti Iran yamba kugwisa ntchito akuti new dangerous missiles imene kuti Al-Fatah. Iran yamba kugwisa ntchito mabomba akuti oopsa kwambiri. If you check the news, mopeza kwanzoti yes. Ndoti olo ma defense system ose ama Americans ama Israeli sakugwira ntchito. Mabomba akufika pamene iwo akufuna kuti afike, right? Pakati pano report la new one langotipeza kumendona kuti ma office pali kusiyana akuti ma office kapena kuti kunyumba kwa Benjamin Netanyahu ndithu kumene kundithu kwa politsidwa kwa pangidwa attack ngakhale kuti confirmation chitsimikizo chochokera kwauko sichinabwere kumano iyi makamaka report imene ndikuchokera ku Iran limene kuna kuti iyai kuma office Netanyahu kumene kundithu aphulitsako ena kuti kunyumba kwawo aphulitsako. So we don't know kuti anali konko kapena sanali konko zimene zindithu afterwards zimene zipanga ziululikabe chifukwa ma report akubwera a very mixed. Ena kuti Israeli yanyamula anthu onse ama udindo akuluakulu aulutsa apitisa ku Germany. Ena kuti Netanyahu adakali ku Israeli komweko. Ndiye tiona kuti which is which afterwards pamene tiona kuti chikuchitika njani. So muzezo ti panopa achoka pa Fatah komano tsopano afikano pa Khaibar. Anyway, iwo akuti ali pa 10th wave. Iran pamene akulengeza ngati spokesperson wa nkhondo ku Iran walengeza kuti ali pa 10th wave. Kodi pa 10th wave ndiye kuti chani? Okay, Iran akaponya mabomba. Shoot. 1. Imene imakhala kuti ndi wave yoyambilira. Wave imene ndiyo yoyambilira imene yapita imene jayo. Imakhaso ndi dzina lakeso. Ndipo makhaso ina iwaja system yawo amayemba pang'ono. Samayambira amayemba pang'ono. Okay, imene muli logic yanji. Logic imene limene mundiona kuti choyambilira chifukwa chungoleza Iran poyambira imetha kunguruza kata timabomba ting'ono kapena poya drones tija. Drone imene imapanga cost $20,000 imakakumana ndi chibomba chimodzi chochoka mu defense system ngati za Iron Dome zijoneza mina cha $300,000. So imene ngona kuti chinthu cha $300,000 chikukaphwanya kachinthu ka 20,000. So imene imakhala system kupanga weekend kapena aponyebonyekaye tochepato ndiye tizowakhidwa ndi zinthu zodula, right? China Patriot aja china chani zonse zodula zima defense systems zasa $500,000 mathamanga ku $1 million ndi zizikhanga akuphana kaye kenako afterwards kenako azibweretsana sopano zikulu. Mu statement yawo anakaya kuona kuti zonse mabomba onse ametaponya apanda kalekale kwambiri very cheap maso ndakalekale kuti tinakhuza kalekale komano a latest pano pakati pano sitinatulutse kwa pakati pano akuona kuti iwo akuendera pa 10th wave. Chiyambeni nkhondo chiletsiko number 3 akuti kuendera pa 10th wave imene pakati pano ndino kuti tikuyang'ana sopano ma office ama officials, tikuyang'ana ma office anthu amboma sopano kuyambira Netanyahu kusendo kwina kuja kwa analibe na ntchito yayi fa kwina kuja kunaliso the system anwake imene anayipanga kuti iziyenda choncho pang'ono mpaka na ikafika kuti nkhondo ija
amene ikathira kuti. So strategy chinthu chimodzi chimene mairani akuyuza pakadali pano pa ndi strategy, njira. Masamu otakhauri ansala kuidziwa koma ngati njira sikuidziwa imavuta. I don't know kwakuidziwa bwanji so ansala ngati njira sikuidziwa. Masamu even agawacha ngati mukakumbukira ku school agawacha. Mafunika ntunjira ndituchoka kuyenda kuti tikachoka apa timafika apa tikachoka timafika pano. Ndaiwa chimene akugwisa ntchito makamaka chimene chichi strategy. Pakadali pano pati ali pa trip ya number 10 ya number 10 imene yakumatcha kuti Khaybar. So Khaybar ndi zimabomba zimene zimaphatikizaso ndi liquid nkati mwake maso petulo mafuta chanchani kuti mwina wake zikafika kenako. So pakadali pano is out of control. Israel akanika kupanga handle like palibe so chikuwakha mabomba palibe fa zonse azipanga to infiltrate. So anyway, imene point number 1. Point number 2, tilowe ku Kuwait kumene ndithu report akuti several kapena multiple warplanes crash. Ndege zingapo ndithu zimene ndithu zapanga crash iyi sikuti ndi crash kuti mwangozi, no. Pali system imene Iran akuyuza ndithu akumazipanga ndithu zina zake kumene kuchako ndifake zikumapeza kuti zikugwa kumene kwa fast sitinganena kuti yangovuta ndege imodzi ziwiri zitatu follow. No, something is on. Something is off. Chinhu ndikumene kuti chiri off ndithu and the system in Iran is ntchito. I don't know, nobody knows kuti akupanga bwanji kana kumashuta ndegwezeka amazitani koma zoti energy mpaka matipulumuka ndege ikugwa kana kwa my balazini amarenge parachute chijaki anhambire kumenasoma videos amene akuendayenda kumene kusoma kama kuwetiko ndithu takambakayeso kuti kunaphulika so after kuphulika kuti ku embassy ya America plus kumaphatikira so za ndege ziso zimene zikuchitikazo. So embassy inaso ndi ya ku Pakistan, ku Karachi. Ku Pakistan kumene kuso ndithu embassy ya America so fanzina vile kumene koko especially makamaka otsatira Ali Khamenei. Anyway, anthu ena samadziwa kuti Ali Khamenei sikuti anali ngati supreme leader wa dziko la Iran bas. Supreme leader wa Ali Khamenei analiso ngati mtsogoleri wa gulu la Shia Islam. So meaning ngona kuti tintenga ngati papa ku Italy ali ndi followers like all over the world, right? Ali ma followers amamatsalamacha ena nda Kristu kumasamatsatira papa temvana wena ena nda Kristu kumasamatsatira papa kuma ena nda Kristu kauli kumalawi kauli kuti koma papa amakhala ndi the leader wawo aminocho. So chimodzimodzi ngati ku Iran Ali Khamenei analiso ngati leader nditu wasilamu ena yake gulu lina yake nditu oti osamansatira yocha akano chakuti chakuti. So analengaso spiritual leader kawali leader wa uzimu. So magulu awo magulu awo amene amansatira yeyo ndamene ambanga sobano mademo sobano ngati ku Pakistan kakuti ndikumapita sobano kumaka pasula kuma embassy ama Americans. So pamene patapanga clarify kuti zitheka bani kuti Pakistan aziyambaso kumacha nkhani kuzana ndi nkhani kuzana ndi ku Iran. Yes, nkhani yake inali nditu nkhani yake ndi imeneyo. So anyway, tilowe tsopano ku Saudi Arabia. Ku Saudi Arabia Iran yonse nditu yapanga bomb ku Aramco refinery, ku oil refinery, ku tank ya mafuta yoshiluti Aramco kumene kunditu naonso apolisi ako senda madrone kumeneko. Ku Saudi Arabia ko chifuka cha nakamba kaya kuti Saudi Arabia imakanga MBS Mohammed bin Salman amapusha Trump kuti da bombe da bombe. So anyway, iwa wanazoti awaso nditu I think di pange zina zake kumeneko. So by the way tinakamba kale kwena kuti Iran ifuna kugisa ngati region imene yosei kuti anyenya kwinako kumana kungopanga za zokhanga zongocheza kwinako makamaka especially ngati maiko enawa ngati embassy yo kachanchana kunduko okay komano kumene akupanga za serious kwenikweni ndi ku Israel for kumene ndikumene akukusaka kwambiri anena kale mu pautin pawo mneneri wa ku defense force kuti ku Israel ko kumene ufuna zoti at least mupanganta safa inuyo ndamene
ndamene muli like source, ndamene muli ndudani waukulu kwambiri, munayambira kale mauza America, hey tapanga makuti 10 so tufana kupanga, we want to teach you a lesson zimene akuyankhula makamaka kumeneko. So anyway, pakati pano even maiko ena ngati tingolekeza ngati achina UAE kumeneko ndi pakati pano imene ndi kuwerengera kwadzana ndi dzulo kunali ndithu ma missiles okwana 132 ma missiles amene aponyedwa kumeneko ku UAE, komanso ma 200 drones ku UAE kokha kumeneko. So ku Qatar 66 missiles, ku Bahrain anaponya 45 missiles, mabombara amenewo. Komanso America nangana panga banja. America kuyambira dzulo 2 days ago, lesela 3. So dzana ndi dzulo America payoka inapanga 900 strikes mdziko la Iran. 900 strikes. Amen. Penever ndi ma strike ameno. Like tikuti 900. America yokha ameneyo. Chabwi. Then number 2, then to Israel. Israel inapanga ma strike okwana 1200. So 1200 meaning 1200 strikes. Oseo kulowa mu Iran. Dzana ndi dzulo limene lolo. Yo. Pamene tuwelenga kuti akaponya 1, 2, 3. So kuphatikiza America ndi Israel. Iran imene tukamba za dzana ndi dzulo. That is I think 2001. My strikes 2001. 100. 2100. 9 plus 12. So malengeza kuti headquarters basi kulibe so yema kuti mukuti chicho seta pasula akuti apasula ndi makamaka ma base ambiri komanso ku chano ku Iran. Trump anasabanga post kuti even ma 9 navy vessels ngati ma stima ankhondo apa nyanjaja nditu America inapasula okwana 9 aku Iran pokabwezera inapita ku Bahrain kumene kuja kosa akapeza aku Americaso maneve anga lomweso anapulisaso opitulaso 10 kumene ku Bahrain kumeneko. So anyway, tikampe zikuza ndi ma reactions makamaka ama Americans kuti ma Americans ali motani. Ma Americans agwekana pawiri. Ma Americans akupeza kuona kuti pali pani bulina lukupanga oppose zimene zikuchitikazi makamaka akuiblame America kuti akulu simunapanga mzabwino. Palena akusangalala. Kuna kuti kose same thing with Iran. Iran kuna anthu akusanga kuti basi amene basi boma lipite pamene ena akudandaula komanso akunyasidwa nazo. So guys, iyo ndi nkhani imene ilipo komano yenda Netanyahu yo tiyonaso afterwards kuti makamaka ili motani tipange track bwinobwino nanga kumene kuchitika njani. So panopa kwadele pano inu mungodzoza kuti Iran ikuyendera pa 10th wave, ikuyendera pa kana gulu number 10 lotumisa wave number 10 ndo analowa ndi 1 2 3 and Iran ikamakwera, right, ikamakwera imaophera po choncho ndithu like thaya mu June jambo yamba wacha Iran so ndithu inamba pang'ono ndi imakwera anthu samapanga track system mene anthu sama invesesa after itafika pena pake po chapambene imatumiza mabomba oti opya ojambula zinthu mwamba mujamba pamene sopano amapempha ceasefire kuti yapa pande basi bati ceasefire kahema kuti makuti you remember ngati mukumbukira bwino pene yana ceasefire pasakhalepo. So this time I don't know ngati ceasefire ngakhalepo komanso makamaka mabomba amene atulusa pompanopa amene anakamba awona kuti okhuza ati class toka mchandi bomba inake akuti bomba limene limapanga like limapanga cover malo akulu, bomba limodzi likaphulika limapanga cover malo akulu kwambiri amene akuti ndo letsedwaso ndi United Nations. Ndo waletsedwa amene kuti why mukuyuza amene ati ndofunika kuti asakamakhale asamagwesana chiro pa civilians. So pakuti pa nkhondo malamulo sakugwira ntchito for like
tinaona kuti ku Iran ana school anaphedwa like UN sinakambira chiyonse. I mean I don't know kuti ena si anthu ka I don't know sindikudziwa bwino ena kumaphedwa ndeko anthu mkhazi. Okay, example inaso ndikuthungulekeza ngati pamene Israel ndi America inapanga strike Iran ndikupha supreme leader, mutakuona zoti amene anapanga condemn ndi anthu okhawo mwina mkuza Russia, Kim Jong anankha kuti akuluakulu zimene chibwana mine mukuononga malamulo a sovereignty chabe mutoti Russia, China, right, North Korea ndi amene apanga condemn like public, like upanga announce kuti no, this is not right. Iran kungoyamba kubwezera pa ma stadium ndi mbwe ibene papa Iran mukulakwitsa makuti mukulakwitsa. You see, imene ndi machitoti I don't know pachizungu pachito hypocrisy. So like mina Modi prime minister wa India oda basi Iran musabwezere ni mungokhaje basi mungokhaje. What? Musabwezere ni mungokhaje. So the thing is Iran ikupanga zimene zikumayifuna zone zoti ikupeka pressure ku madera ena onse kuti amuze Trump kuti akulu muri bwereketsa koma Israel sakuisiya this time afuna ndithu aiwonese zina zakeso. By the way, ku Tehran ku Iran kwene zone zoti Israel inabira ndithu ikuphisa somene ku America imuphatikizana and mpaka to the point kuti pesa chiparala. I don't know kuti chipete kunthu kulanthu dola kale. I mean ukaphisa kuchipara faya konga amalizitsa cha. So mwina amaganiza kuti mwina kuchipara anthu kumene kumabisala anthu chanchana kuti I need to put us into kuchipara. So guys, thank you so much. Nkhondo indithu ikupitira labe, just stay tuned, ma update akubwera.